Club Junta, building better Africa. Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda mzulubuno ndi nkhani zathu mwa tsatane za 7 koloko koma poyamba pa nkhanizi nayi mitu yake. Bungwe la National Food Reserve Agency layamba kulandira chimanga chochokera mdziko la Zambia. Kuchuluka kwa nduna za boma pakhumudwitsa omenyera ufulu wa anthu. Ndipo munkhani zina mdzulubuno kampani ya Ilovo yati mvula ya mphamvu ingathe kudzetsa vuto la kusowa kwa sugar. Tindi nkhani zimenezi kuphatikizanso zina kotero kuti ngati mungathe madzulo ano tikhale limodzi. Club Junta, building better Africa. Munkhani yathu yoyamba madzulo ano bungwe la National Food Reserve Agency NFRA layamba kulandira chimanga chochokera mdziko la Zambia. Pakadali pano chimanga chokwanira ma metric ton 3400 ndi chimene chafika mdziko muno pamene dziko lino likuyembekezera kulandira ma metric ton 200,000. Wezi Gausi akuitsatira bwino nkhaniyi. Chimanga chimene chikubwera mdziko muno kuchoka ku dziko la Zambia chithandizire chimanga chimene chilipo kale mdziko muno chimene a NFRA akusunga. Bungwe la NFRA lati lagulanso chimanga chokwana 3,800 metric tons kuchokera kwa alimi mdziko muno kuti zithandizire kuti dziko lino likhale ndi chakudya chokwanira. Nduna za ulimi aloza mbirizi ati kubwera kwa chimanga chochuluka mdziko muno kukuonesa kuti boma ndilokhulupirika kuonesesa kuti anthu asasowe chakudya mdziko la Malawi. Chiona choyenera kuti ndibwere nsaendere mkhokwe zimenezi chifukwa monga mukudziwa chimanga chimene timayembekezera kuchoka ku Zambia chimene boma la Malawi linagula chayamba kubwera ndende mabwera kuti ndizaone kuti matraki wakubwera adi moyenera mayezedwe onse akuyenda bwino kuti tidziwe kuti chimangachi chikubwera adi cha quality yoyenera andi chikusungidwa bwino. Chachiwiri mabweraso kuzathokoza anthu amene amagwira ntchito kuno ku NFRA kuti agwira ntchito yopambana ndithu kuti mpaka chimanga chimenechi chifike kunoko. Poyankhulapo mkulu wa bungwe la NFRA a George Macheka ati bungwe lawo ndilokhonzeka kusunga chimanga chochuluka mdziko muno. Tipitiriza kugwira ntchito molimbika andi tikuwalonjeza Malawi kuti chimanga chimene chikufika kuno tionesesa kuti chisungidwa bwino komanso kuti pasapezeke china chilichonse choti chaonongeka cholinga choti Amalawi apindule ndi chimanga chimenechi. Pakadali pano nthambi ya Dodma yayamba kale kutenga chimanga ku bungwe la NFRA chimene akupititsa madera amene anthu akhudzika kwambiri ndi njala. Kafukufuku wa bungwe la Famine Early Warning Systems Network waonetsa kuti mitengo ya chimanga sinakwere mwezi wa Disemba chaka chatha ndipo chimagulitsidwa pa mulingo wa 1,178 kwacha pa kilo m'misika yambiri. Kafukufukuyu yemwe watuluka pa 5 January akuonetsanso kuti izi ndi malinga ndi ndondomeko ya boma yogula chimanga ku Zambia komanso kuyamba kwa bungwe la ADMAC kugulitsa chimanga. Feston Malekezo akusimba zambiri mu ripoti. Bungweli lati ntchito yogawa chimanga kwa mawanja amene ali pa vuto la njala kwathandiziranso kuti mitengo ya chimanga mdziko muno isakhale yokwera kwenikweni. Bungweli lati ganizo la boma logula chimanga kuchoka mdziko la Zambia kwathandiziranso kuti mitengoyi ikhale chimodzimodzi. Poyankhulapo za mmene nyengo ya ulimi kuonekera, bungweli lati mvula yayamba bwino madera ambiri makamaka akumwera kwa dziko lino komanso mphepete mwa nyanja ya Malawi zimene zathandizira kuti alimi akonze minda yawo mwansanga adzale komanso kupalira ndi kuthira fereza mu nthawi yabwino. Malinga ndi nthambi yoona za nyengo, mvula inayamba kumwansanga chaka chino zimene zathandizira alimi. Ngakhale zili chomwechi, vuto la kusowa kwa mbewu komanso kukwera mtengo kwa fereza ndi zina mwa zinthu zimene zingathe kusokoneza alimi kukolola zokwanira. Paichi oyankhulirapo pa nkhani za ulimi Aggression Kanyamata ati mvula inde yayamba bwino koma boma likuyenera kuchilimika ndi kuonesesa kuti zipangizo za ulimi zapezeka mu nthawi yake. Koma ngati boma
atabwera msanga nkuchita chofunikira kwa alimi kuwapatsa zipangizo zochipa mu nthawi yake komanso fertilizer apezeka ochipa mtengo bwinobwino, mvulayi ikutipatsa kachiyembekezo konena kuti chaka chino ngati zitapitirira ndi ma inputs onse atakhalapo tikhoza kukolola chimanga chochuluka kwambiri chaka chinochi. pofika pa 31 Disemba chaka cha 2025 alimi opyola 380,000 mwa alimi 1.1 million amene akuyenera kupindula ku ndondomeko ya FSEP ndi amene akwanitsa kugula mbewu komanso fetereza chaka chino. Atsogoleri a mabungwe omenyera ufulu wa anthu a Human Rights Consultative Committee HRCC komanso Civil Society Education Coalition athirirapo ndemanga pa za kusintha kwa nduna zina za boma kumene kwachitika lolemba msabatayi. Mwazina a Benedicto Kondowe omwe ndi mkulu wa CISEC komanso a Robert Mkwezalamba a HRCC ati kuonjezera nduna kukuonetsa kuti boma sili kuchilimika pokwaniritsa ndondomeko zofuna kuchepetsa ndalama zimene nduna zake zimagwiritsa ntchito. Daniel Zimba ali ndi nkhani yonse madzulo ano. Apita Mutharika asintha nduna zawo koyamba patatha miyezi itatu chiyambireni ntchito yawo ngati mtsogoleri wa dziko lino kutsatira chipambano chawo pa chisankho cha pa September 16, 2025. Pa mndandanda watsopano wa nduna zawo a Mutharika agawa pawiri unduna wa zachilengedwe mphamvu ndi za migodi kukhala maunduna a za mphamvu ndi migodi komanso wa zachilengedwe, ndipo asankhirapo anthu ena anayi kukhala achiwiri kwa nduna zomwe zachititsa kuti chiwerengero cha nduna zawo chichoke pa 24 kufika pa 28. Pambali poyamikira kusintha kwa nduna za bomazi, akuluakulu amabungwe a Human Rights Consultative Committee komanso Civil Society Education Coalition ati kusinthaku kwaonetsera mbali zonse zofowoka komanso kuchilimika kwa boma pokonza zinthu mdziko muno. A Robert Mkwezalamba ndi mkulu wa Human Rights Consultative Committee ndipo ati kusintha maunduna a boma kunayenera kuchitika mochedwerapo osati pano. Chitengere boma kunadusa mwina mwezi watunthu a president asanasankhe cabinet kusenza kuti adalingalira mozama pakutha miyezi itatu basi kupeza kuti cabinet yasinthidwa. Ndiye mwina zimakhabe zovuta kuti president yosikawiri kuti aulule zifukwa zimene wachitira zimene, koma ife titakungoganiza ngati amalawi kunena kuti mwina nduna zina zasinthidwazi zinalephera kupereka malipoti paja amati malipoti azibwera pa mwezi uliwonse. Ndipo a Benedicto Kondowe ndi mkulu wa bungwe la Civil Society Education Coalition. Amene amayendetsa maunduna ena ofunikira kwambiri akwasungabe koma taona maudindo ena amene adaperekedwa ku office ya vice president komanso second vice president achosedwa. Tikudziwa kuti chapangitsa dijani chifukwa ndi maudindo amene akadali wofunikira, palibe wina amene watenga maudindo amenewo. Pa mndandanda wa nduna zatsopanozi a Alfred Gangata tsopano ndi nduna yoona zachilengedwe, a Japi Muhango awasuntha kuchokera ku nduna wa zamalo kupita ku nduna wa za mtengatenga, pamene a Feston Kaupa omwe adali nduna ya za mtengatenga tsopano awasankha kukhala nduna ya zachitetezo, ndipo a Chimwemwe Chipungu awapatsa unduna wa zamalo m'malo mwa a Muhango. Kampani ya Illovo Sugar Malawi yati mvula ya mphamvu ingathe kudzetsa vuto la kusowa kwa sugar mdziko muno. Malinga ndi mkulu wa kampani Ronald Ngwira, izi zingachitike ngati mvulayi sichepa mphamvu pomafika mwezi wa April chaka chino. Angwira atinso kuonongeka kwa msewu wa M5 kwachedetsa ntchito yotumiza zipangizo zina kunja kuti zikakonzedwe. Innocent Chunga walemba ripoti madzulo ano koma akuwerenga ndi Clever Mwale. Ronald Ngwira ati madzi osefukirawa akhudza mahekitala a minda ya nzimbe pafupifupi 3,000 ena mwa mashini komanso katundu wina wa fakitale yake kudwangwa mbomali. Malinga ndi Ngwira, kuonongeka kwa msewu wa M5 kwakhudzanso kampani yawo kamba kuti ikulephera kubweretsa feteleza ogwiritsa ntchito m'minda yake komanso ikulephera kutumiza shuga m'misika. Kuduka kwa misewu ya M5 yatipweteka munjira zingapo. Kutulutsa shuga kuchoka ku estate kubweretsa feteleza kubwera ku estate komanso mamashini mene nasiya kugaya masabata awiri otima masula mashini ena nkuwatumiza ku South Africa for maintenance. Nde sizinanyamukebe ndipo situziwa kuti anyamuka liti. Yemwe anali nduna yoona za mtengatenga a Feston Kaupa ati kulekelera kwa zaka zingapo kwa usawuyang'anira msewu wa M5
kwapangitsa kuti ntchito yomwe akuyigwira yokonzanso msewu ibweretse zinthu zachilendo pofuna kupewa zomwe zachitikazi. Akaupa ati pakadali pano unduna wa zamtengatenga ukuchita zothekera kuti umalize kukonza malo onse omwe awonongeka pakutha pa sabata ino, kamba kuti msewu ndofunikira pa nkhani zachitukuko. Pamene tili pano mukhoza kuona kumbuyo kwangako kuti ntchito ili mkati akukonza mlatho wa pano padwangwa. Ndicho linga choti pamene panso anthu ayambe kudusapo. Tili ndi chikhulupiriro kuti pomata mulungu umene tawuyamba uno anthu ayamba kuyenda bwino pakati padwangwa komanso kafika ku Nkhatabe. Kutanthauza kuti anthu amene amayenda msewu umene uchokera ku Mzuzu kudusa ku Nkhatabe, kudusa Nkhotakota, kufika Salima kumeta pa Blantyre. Ukamatha mulungu uno ntchito imeneyi ikhoza kukhala itatheka. Malinga ndi Akaupa, ntchito yomwe makontalakitala a CR20 ndi China Civil Engineering akugwira ikonza milatho yolimba komanso kuyika ngalande zodutsapo madzi kuti izi zisadzachitikenso. Boma lati silichotsa mokakamiza anthu omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira misasasa kufikira atalandira thandizo lofunikira. Atayendera anthuwa mdera la Dwangwa mboma la Nkhotakota yemwe anali nduna ya zamtengatenga Feston Kaupa anati boma liwonetsetsa kuti anthuwa akulandira thandizo loyenerera. Clever Mwale akuwerenga ripoti lomwe walemba ndi Innocent Chunga. Poyankhula ku Nkhotakota atayendera anthu omwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira yemwe anali nduna yoona zamtengatenga a Feston Kaupa ati boma silikakamiza aliyense yemwe anakhudzidwa kuchoka m'misasa yomwe akukhala asanalandire thandizo lililonse. Malinga ndi Akaupa, boma liwonetsetsa kuti anthuwa akulandira thandizo lonse moyenera kudzera ku nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi, mabungwe komanso abwezi ena ponjezera kuti anthu omwe azigawa thandizoli akuyenera kupanga izi poyera. Ngati boma tithamanga tichita machawi kuti tiapase zoyenera kuti malo ano akhale abwino. Sizikhala zakudya zokha ngati zimene mukuziona kumbuyo kwangaku. Ichi ndi chimanga chimene tachibweretsa siku la lero. Koma kupatulapo chimanga tibweretsanso ziliwiya zina zoti ziwathandizire monga mapero, mablanketi, ngakhalenso maplastiki oti akawathandizire pamene akubwereranso kunyumba kuyambanso moyo wina. Bwana mkubwa wa boma la Nkhotakota Ben Tono ati ndikofunikira tsopano kuti bomali liyambe kugwiritsa ntchito malamulo otchedwa Disaster Risk Management Act omwe amaletsa anthu kumanga nyumba malo osayenera. Nkhani imene timakambirana ndi anzathu wa Dodma komanso a minister kuti panopa tikuyenera kuyamba kugwiritsa ntchito Disaster Act imene imaletsa kuti anthu akhale malo amene ali angozi. Phungu wa derali a Dorothy Chikonje ayamikira thandizo lomwe boma likupereka ponjezera kuti kuyendera kwa misasayi kuthandizira kuthana ndi mavuto omwe anthu akukumana nawo. Anthu pafupifupi 30,000 ndiomwe anakhudzidwa ndi madzi osefukira mboma la Nkhotakota ndipo anthu 10 afa pomwe ena asanu akusowa kuphatikizapo mayi oyembekezera yemwe anagwera m'madzi boti lomwe anakwera litasadabuzika mu mtsinje wa Dwangwa pa nthawi yomwe anali pa ulendo wopita ku chipatala. Mukuonera nkhani mwa tsatanetsatane madzulo ano kukufikani kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Tindi nkhani zina zambiri koma posachedwapa. Club Junta, building better Africa. Popitira ndi nkhani zathu madzulo ano, ntchito yochotsa anthu ochita malonda m'malo osavomerezeka mu mzinda wa Mzuzu ikukumana ndi zokhoma zambiri. Izi zadziwika Times itayendera ena mwa malo omwe anthuwa amachitira malonda awo. Mfumu ya mzindawu Achiyembekezo Moses ndiye kutsogolera ntchitoyi. Atupere Rashid walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Chimwemwe Maseko. Ochita malondawo akhala akugulitsa zinthu zawo m'mbali mwa msewu wa M1 komanso panja pa nyumba zochitira malonda mu mzindawu. Izi zakhala zikuchitika kwa kanthawi tsopano pomwe ochita malondawa amati misika yomwe khonsuloyi ili nayo ndiyosakwanira. Poyankhula ndi Times, mfumu ya mzinda wa Mzuzu Achiyembekezo Moses anati ngakhale ochita malondawa sakufuna kuchoka, iwo apitirizabe ntchitoyi. A Moses anati akuchita izi pofuna kupewa ngozi zomwe zingachitike kamba kugulitsa malonda mbali mwa msewu komanso kufuna kupititsa patsogolo ntchito za malonda. Timapanga kaima engagement takumana nawo, tayitanisa ku office kucha apaso ndife tinabwera kuzakumana nawo. So in short tayamba ndiro gear kumana tikuyeneka tionjezere gear tindi malo kundata
komanso tili ndi timalo tina amene tapanga create ngati paja timanena nsewu wa Nkhata Bay, komanso kundata tili ndi malo, komanso mkatimo anthu amachoka mkatimo amasiya misika yawo chifukwa mtsaone mama amakhala palibe koma masana amachuluka amakhala choka mkatimo ali malo mkatimo, even macheya awo anavomerezera ndi malo mkatimo. Poyankhulapo pa za ntchitoyi, wapampando wa ochita malonda wa kumzuzu Alexander Skwese anayamikira khonsolo kamba ka ntchitoyi ponena kuti izi zipititsa patsogolo ntchito za malonda mu msikawu. Askwese anathokoza khonsoloyi posagwiritsa ntchito mphamvu ndipo anapempha khonsoloyi kuti ipitirire kugwira ntchitoyi mwamtendere. Akhanso ndi apolisi amene othamangitsa avenda anzathu zimene zifeyo tinapempha kuti zisamachitike. Komano ngati iwo afikapo wakamira kuna kuti asamvere mene khanso ikufuniramo ndoti akhanso ndi apolisi sachitira mwina apeza kuti amba kuthamangisana molanda na katundu chani zimene boma sili kufuna. Ifenso ngati usugule wa mavenda ABS muno mzuzu siti kufuna zimene zozo kuti tifikapo kuthamangisana. Tifuna kuti anthu azingochoka mwamtendere kumapita mmalo oyenererawo komanso azolowera makasitoma asamapita kulikonse kumene kuli nsika. Khonsolo ya Nzuzu ili ndi misika pafupifupi 20. Bwana mkubwa wa boma la Blantyre Alex Ndoko wati ntchito yochotsa zinyalala m'misika iyambanso kuyenda mwachangu kutsatira kugula kwa ngolo yayikulu yotolera zinyalala. Ngoloyi yagulidwa ku kampani ya Brown Trailer Manufacturer pa mtengo wa 46.6 million kwacha. Khonsoloyi ili ndi tractor imodzi yokha yochotsera zinyalala zomwe zakhala zikuchititsa kuti zinyalala ziziunjikana m'misika. Amdoko akulongosolera zambiri kwa mtolankhani wathu Thomas Kachere. Nditakhala basi tasinkasinka panali mapulani angapo kuna kuti mwina tikonze magamo tena akaonongeka mavani zimene tivutirapo kuna kuti tikapena tigule galimoto ina yapadera komano ndizodula magamo daja foti mwina tikakonse galimoto ya second hand koma dzanyuwanizi mwina sitikana kukwanitsa. Ndiye tinaganiza kuti tingogula trailer yokulirapo kuti moyembekezera ibathandizira kutolera zinyalala. Makamaka kulunzu kuno kunali mavuto anali zinyalala zambiri tapanga haya magalimoto ali pesa ndalama zambiri kwambiri mamiliyoni kuti atichotsere zinazo zakhala zaka zambiri mbiri sanachotsedwe. Komanso kwinaso nali kunawo chachirobwe kumene kuti tinavutikaso kwambiri mwina ndachosa zinyalala mwina kwana almost 11 million kwacha. Ndiye kuti the best beti ngapange mwina tikhali trailer yokulirapo. Mmodzi mwa oyendetsa kampani ya Brown Trailer Manufacturer Rachel Kamanga wati ndiodzipereka kuthandiza boma pa nkhani ya ukhondo. Apart from kupanga mwina matrailer timapanganso zinthu zambiri zosiyanasiyana komano ifeyo ndife tili committed kwambiri kufuna kupanga kuthandiza boma lathu la Malawi kupititsa pasogolo zinthu zamakono. Monga mukudziwa panopa tikukhala munyengo imene timalimbikitsa Buy Malawian campaign. So ifeyo tikuyesesa ndithu kupititsa pasogolo chinthu chimenechi ndipo tikuwalimbikitsa anthu ena mwina amene amangotimva sanatsimikizike mtima kuti akhoza mwina kubwera kuzatipanga support. Tifuna talimbikitse kunena zoti ifeyo kampani yathu timapanga deliver. Ripoti la kafukufuku la Countdown 2030 lati amayi ambiri osauka samachira kudzera munjira ya mpeni kuno ku Malawi. Mkulu wa kafukufuku uyu ku Countdown 2030 Adamson Muula wati malinga ndi kafukufuku yemwe iwo anachita anapeza kuti njira ya mpeni kuno ku Malawi imachitika kwa amayi ochita bwino okha. Ripoti lati amayi 16 mwa amayi 100 ochita bwino ndiwo amakwanitsa kuchira munjirayi pomwe amayi anayi okha mwa amayi osauka ndiwo amalandira thandizo la mpeni. Muula akufotokoza cholinga cha kafukufukuyo. Taona kuti kumbali ya ngati kuchira kopangidwa operation ngati cesarean section zimenezi ndizokuti pakhala kuti zinthu zikupita mtsogolo ngakhale tinene kuti kwa anthu amene ndi osaukitsitsa mwayi wa operation umakhala wochepa. Tinaona kuti pali kusiyana kwa anthu amene ali opeza bwino amene amatha kupeza kuti akachirire ndi ku operation pamene anthu ovutika kitsitsa akuonetsa kuti operation si yofunikira
imawapeza patali. Nkhani imeneyi yatifikitsanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times. Koma tisadasiyane na insomiti yake, bungwe la National Food Reserve Agency NFRA layamba kulandira chimanga chomwe chikuchokera mdziko la Zambia. Kuchuluka kwa nduna zaboma akuti kwakhumudwitsa omenyera ufulu wa anthu mdziko muno. Ndipo kampani ya Irovo yati mvula ya mphamvu imene ikugwa ingathe kudzetsa vuto la kusowa kwa shuga mdziko muno. Nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndisomwezi ndimakupatsirani nkhani izi ndine Brian Banda. Malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre. Kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano, and goodbye. Club Junta, building better Africa.